Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ ӗҫсене хастар хутшӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Тав ҫырӑвӗсене парса чысларӗҫ. Иртнӗ ҫул кӑшӑллӑ вирус алхаснине пӑхмасӑр республикӑра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа интернет уҫлӑхӗнче тата видеокӗпер мелӗпе сахал мар ӗҫ йӗркелерӗҫ. Правительство ҫуртӗнче халӑхпа пӗрле чылай ӗҫ туса ирттернӗ хастарсем пуҫтарӑнчӗҫ. Курӑмлӑ ӗҫсемшӗн ҫӗршыв ертӳҫин хисепне Ҫар мухтавӗн музейӗн пайӗн ертӳҫи Людмила Жестянкина, Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен регионти штабӗн ертӳҫи Анастасия Кутузова тата республикӑри клиника госпиталӗн тухтӑрӗ Нина Сидорова тивӗҫрӗҫ. Олег Николаев пухӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвӗсене илме тивӗҫ пулнишӗн саламланипе танах кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирки аса илтерчӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра та хастар хутшӑнасса шанатӑп терӗ.